Naing pukkautama pertangyangan pamuhai di tonga-tongani huriata alani parjolo mahita martangiang di rohat tabe. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Dulo mawon o Pani o Tuhan ngarsomba awon saya siroham o Tuhan jakon ma'awon Mari hite-hite goarni debata ama dohok goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohok goarni todi porbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah jowon nama au jala alusakku maibana sai nadong anakku doibana juppa hagogotan paluokku doibana jalamar mulia ibana bahenokku sai pamahapokku doibana sarima tua martua do nahudul di pangodingan nina tumibuli jalanamian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan nama dok tu Jehovah haporusakku jala partano batoaku debatakku marhaposan tuhodoau haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata amani saluhut parasi ni rohaon nunga ditatap ho hami bang somon aidang majua ho mangalehon anak munasasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi hau na pinarsilang sai tupahi hami marhite-hite asi ni roham asa margogo hami jalamar bengek ni roha songon anak kaholongan ni rohami diak kasih taonon asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi perbadia marhite-hite hami. Amin. Tabegema hatani debata
nagabe turpuk epistel imanatar surat di Pesalmen bidu 25 ayat sada 1 ayat 10 tajahama secara responsori au maparjolo songonon maridok disi hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku Ale debataku marhaposan tuhodo au unang tumpaila au asa unang marsurak-surak akka musuku midau. Nang tahetagamon tarurak sude akka namakaposiho say maila dosogot akka pangose suada alana. Ale Jahoba say pabutohon matuau akka dalanmu jala ajar hutuau akka ugasu. Say tugu-tugu maau tu bagasan hasitonganmu jala ajar yau ay hodo debatani hatuauku hodo nahuhaposi ganupari. Sa ingot mahali Jahoba akka dengan ni basam dohot asini roham ay siya narobi duwakkay. Say unang paingot-ingot akado sa ni haposooku dohot pangalaw siyoku saingot maaw ali Jahoba hobartu asini roham ala ni denggan ni basam. Pardenggan basa jalan abona do Jahoba alani di kuda dalan natigori tuaka pardusu. Di parnono hondo uhum tuaka nadangol jala diajar hodalan na tuaka na tarjepol. Asini roha dohot sito madus di dalan ni Jahoba iaka na mangarado ti padanna dohot akka panidang yona. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Kor gabungan okumene inklusif. Jongjong mahita salut nena. Tahun Okumene inklusif HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah, jauhkan diskriminasi dan toleransi agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Tuhan Yesus waktu di bumi harus mengasihi musuhmu
Kita puji Tuhata marede mahita. Dami batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala sipalua kita. Amin. Di hawamanami dohot yanami hatai debata namaragugui ho kita namanungguli habarosiauta di Bodarion ima di paratangangan pamuhai di tonga-tonga di Huriata laos di Borginoman non di paratangangan non tapatupa launching orientasi pakobasio di Huriata HKBP marhite pucuk pimpinata di Totopon di tahun non ima tahun ukumene inklusif laho mamuhai sudia kaulaun pakubasiota. Alani ucap kami mah hatai debata di kita ima natar surat di Markus bidu 10 ayat 40 sangat rodi obat pelonom sangat di ayat 52 sengunan ma lidok disi dungi di bongotina sida mahuta Jeriko jadi naruari bana sia Jeriko rapon sisianna dohot halak natorop adong bahudul disi dipinggol ni dalani sahalak panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus jaridung di bege ibana Yesus nasian Nasaretiro doi HP dibuka majujauhon o Yesus anak ni si Daud asima roham midaau laddo mamicang ibana asasip nian alai lam di gogodo majauhon ale anak ni si Daud
asima roham diau. Jadi sulom ma Jesus di dogma jo hau ma ibana. Gabi di jo ma nama pitungi di dogma madok ibana os maroham hehe maho di jo doho. Jadi hatok ma ibana hehe madapat tu Jesus laus tading do anggo ulusna dipakulingi Jesus ma ibana aha dipangido roham si bahenok kutuho jala didok nawe pitungi matu ibana guru nami naing marnida manian mataku dungi dok Jesus matu ibana laho maho dipangulu haporo siau midoho jala mamitor marnida mamatana laos dihutom ma Jesus di sidalalan nahi ido anggo sahatna di hamamanami dohot yanami nunga jojot tabigi jami taon jara nunga jojot tajaha jami taon alai molo takas tajaha turpukon tung bagas situdo nanang dohonon ni turpukon sekilas boido tabereng hira holanna di pabalum Jesusi si malolong ni si Bartimiusi jala jujur dora tabigi jamita hanya persoalan tentang kesembuhan Bartimeus dari kebutaan. HP molota suluk keturpukon macai bagas do marhiti turpukon nabui menginspirasi kita laho madalani ngoluon. Amanginang adong piga-piga na ikut tawa bagas ya turpukon. Parjolo sahali imasya goar Bartimeus. Bar anak Timeus itu nama orang tuanya, berarti anak ni si Timeus. Son of Timeus didok. Berarti dang goar ni ibana goar hatu tubuna. Napa tuduho do ibana anak ni si Timeus. Bartimeus. Jadi dibuat sian family name, sian margana, melalui idok mak sialahi anak ni sialahi ima ala sian family name do sian margana do dibuat guarnai Bartimeus ima manginang nabarajolo tabireng sia turpukon patuduhon goar ni bapak namanang sia margana napaduahon hiado disukun sahala parhala duau taringok turpukon amang padita sia dia do hapor siaun di si Bartimeus sia dia do panadaun di si Bartimeus tu Yesus HP nama pitung di mana dari mana Bartimeus mengenal dan mengimani Yesus dia adalah seorang buta jala mungkin amanginang boido suku-suku ni nuaing soluk tu bagasa rohata dari mana Bartimeus kenal Yesus sementara dia tidak pernah melihat Yesus. Dia tidak pernah berjumpa dengan Yesus, bahkan dia tidak pernah melihat tanda mujizat yang dilakukan oleh Yesus. Dak kiai bana boy mamereng Yesus. Dak kiai mana pajupang doho Yesus. Bahkan amanginang
Radak kiano be ibana mabigi jamitani Jesus. Alai sia dia rawa haborsiaonna. Oddo gabe sada suku-sukun ubahen sada na luar biasa do panadaw ni si Bartimeus tu Jesus. Beda do pakatid koron di mana jauh-jauh di mana tu Jesus si anak asing. Di do ibana diturbuki oh Jesus anak ni si Daud. Na jod di dok halak Jesus sian Nazaret. Alai turpukon Bartimeus madok oh Jesus anak ni si Daud. Amanginang gudang do penafsir madokon memang benar-benar do di haporsia ibana jala di boto ibana takas taringot si balua taringot Mesias ima siap poparan ni si Daud. Ido ubahin ido ibana oh Jesus anak ni si Daud. Jala takas do didok poparan ni naborosea. Tude bata nasiat merpangidoan. Alani do tungmat cetak kasih tudo ditadai bahana. Jala pola ido ibana jauh-jauh. Oh Jesus anak ni si Daud. Alai sia dia do iya bang. Sia dia do dalanna ubay porsia ibana. Tu Jesus si. Dungi walusi songono namanginang. Ya do di jahamu tehe. Di jaha amang. Asa sian natumangihod doroha porsiaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus. Iman timbul daripada pendengaran dan pendengaran akan firman Kristus. Ado kau na boto di surat teh? Ado? Ang tapubulong madlo hebir. Ado na boto? Di Alkitab bang pandita. Bayi dua lus na sikos. Na buah Bibel sahala maju mabuka manak sudi maju mabuka le sahala maju majah do karas Roma 10 ayat 17. Mula do ginang nabu sahala majah do suara na gugu. Ado ginang Roma 10 ayat 17. Boleh hasil bang. Asa sian natumangiho doroha porosiaon ia panangihononi sian hatani Kristus do. Iman timbul daripada pendengaran dan pendengaran akan firman Kristus. Amanginang odo nama latar belakangi Bartimeus marha porosiaon ala dibagi ibana do siana kanatorop siana kabarita taringot tu Jesus. Dibeki ibana no sian natorop akan binahin ni Jesus. Jala dibeki ibana no sian natorop taringot aha napinatupa ni Jesus. Jamita ni Jesus. Siano doro haborosiauna. Jala oddo mabahin melatar belakang ibana porosea tu Jesus. Jaladung di bege ibana amanginang di ayat 40 nomi dungi di pengotin nasida mahuta Jeriko jadi luar maibana sia Jeriko tambereng matur puki luar biasa do tanganong di baritahon aha na di patupa Jesus di huta Jeriko alai di baritahon ma aha na di patupa Jesus dung haruar ibana sian huta Jeriko. Amanginang alam memang sian sudut pandang ni si Markus dan perlu taringot aha na ipatupani Jesus di Jeriko alai nau perlu ima aha na dipatupa Jesus dung haruar ibana sian huta Jeriko.
Torop jolma manghuto Jesus. Jalan ibege ibana ma. Pabuaro Jesus. Disodo ibana. Jauh-jauh. Didok ibana. Oh Jesus anak ni si Daud. Amangina marhite terupukon adong mapiga-piga hal nanaing disungguli haporos yota laho menginspirasi kita memotivasi kita jala marguguyuk kita laho madalani parnguluanon marhite si Bartimeuson marguguyuk kita menginspirasi kita memotivasi kita laho madalani parnguluanon na parjolo sahali marhite terpukon disungguli mahita jauh-jauh mah ho tu Yesus jauh-jauh mah kita tu Yesus berserulah kepada Tuhan. Gudang do hata di Bibel tai nama nungguli haborsiota asa manotok kita jauh-jauh tu debata asa manotok kita jauh-jauh tu Yesus piga-piga siani jala amanginang molo mangapuli marguguyhon halak sehupak kido hataon asa marguguy bana mangadopi akkana masa di tonga-tonga ningguluna adong mapiga-piga hal na hubuat siat kata ini bata meleboy menginspirasi kita memotivasi kita jala marguguyuk kita Psalm 50 ayat 15 didok jala jauh mau juparo hari gogotan asa hupalua ho asa dipuji ho ibana Sada Petrus 5 ayat itu didok songonon tinggak ko kamu masaluhut naginol sohon di rohamuna tibana ai disarihot dohamu gudang dai do pia banginang akka hatani di bata nama nungguli kita asa manotong jauh-jauh tu Yesus mananga hape namasa di tonga-tonga ningulut tahun Yesus maju mananga persoalan di tonga-tonga ninggulum Yesus maju na jo hubigi melwarong persoalan di tonga-tonga di keluarga akainata isi doijo tehe isi doijo tehe Yesus do isi renang melwarong persoalan na masa di tonga-tonga di keluarga isi doijo ijo wopung na do inong na pung na buhado pa opung ninong ino tahe aw makku jo opung na do ijo inong na jarang do dijo oh Yesus bau bajo mata kodak do imana sunguni sabor ni bibolopu gina alai turupukon manungguli habarosiauta asa songon si Bartimeusi jauh Yesus jauh matu Yesus berserulah kepada Tuhan jala odo manginang satu etika hidup naidot ni Tuhan Yesus molota jaha di Matius 7 ayat na papi Tuhoni au na oboto tehe terus sinang berenggulan ya molate ma inang berenggulan jalo ban nosianau ate upana ala maboto
Matius pitu ayat pitu, Yesus mandok sada ajaran di mana dibaca mita di dolok, pangido hamu ma saina lehonon narotu hamu, lului hamu ma saina jupangat do hamu, tutuk hamu ma saina ukapon nado di hamu. Teruslah berdoa, teruslah meminta kepada Tuhan, karena Tuhan akan membukakan pintu kepadamu. Tuhan akan memberikan apa yang kamu minta. Unak kiaso mangido tu adoban libata. Amang inang gudang do halak madok tuawa kana sumarianakon. Amang sungud dia do. Anghan di batu pa amang saliwi godang selama amang da marenakon. Saya katakan, saya terus berdoa, saya terus meminta kepada Tuhan, saya terus berseru kepada Tuhan. Saya tidak pernah lupa berdoa kepada Tuhan. Jadi di Tiki Malaka kami merubah do omakku, kemoterapi, ada kanker paru-paru omakku. Romakku madok amang padita, amang merubah maho periksa majoho. Anggi along gelengmu, yana kombina. Bahasa roakku molo suwulu yo makon. Acik marwahana tuau. Dugi hurok oke mak. Periksa behami. Amang ginang begitu periksa keluar mah hasilna Roma dokteri madokon. Jadi Pak Pendeta Pak Bapak tidak boleh punya anak. Hanya satu cara Bapak punya anak. Bayi tabung. Dok, kalau bayi tabung, bagaimana caranya? Ya Bapak harus pertama bersama dengan orang psikiater selama 1 minggu. Berapa harganya? Sekitar 60 juta. Ada garansi, kalau tidak berhasil balik? Tidak. Oke. Jadi di pardalau bulat siar rumah sakit, ibegi omakku mak, inna omakku mak, amang buat mahepeki, ima bain amang, bain mamang, dohoti ma baita bugi. Udah olo mak, ale hola pasunak kono mak udah tuinang nariti dokteri mah molong dokteri so. Dan adongi. Leon de batado para kon kita. Anggo inang betong. Usaha dope. Biasa mak molo sorong ya anak kondisi do salah. Angkui terido inang bernenggulo ina terinde man itu. Jok dipersalahkan siapa? Ina. Awak ku botu siak kada tutu mana botui molo li alak bata ina molo su anakku buni paulak. Idu teh na julu ina na julu manai. Na julu manai gosona dang buibe. Da persoalan along anak ko manang sorong anakko. Mungkin inang mabiar di si. Dangi botu mana padi teiba. Dang mukisi paulako. Dangi hello dok, no. Ingat, Abraham dipanggil Tuhan itu umur 75 tahun. Dan Sarah itu dipanggil Tuhan dari Ukasdim berumur 60 tahun. Sarah itu divonis mandul. Pada saat itu
Dan ingat, berumur 100 tahun Abraham, baru Tuhan berkati seorang anak. Ishak berumur 100 tahun Abraham. 25 tahun ditunggu, dan Sarah pada saat itu melahirkan Ishak berumur 80 tahun. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Alani una pabigi-bigi dokteri lehon ni batado. Dok tuganup hanak udok, saya tidak pernah ganggu dan ragu kepada Tuhan, kuasa Tuhan. Dan satu yang saya imani, setiap roau tu bagas nuhuria, mula kau tu bagas nuhuria, saya hubegeno pe suara nida danak tangis di bagas nuhuria. Saya selalu mendengar suara bayi menangis di rumah itu, dan saya percaya Tuhan akan berikan anak. Ima na para jodoh niku, na paduahon, amang, moluau marjamita, adong ma, au martangiang 5 hari. Yang boleh parohok kamu nai 5 hari mau martangiang bolo lau marminggu, malu marminggu niku marhubas. Parjolo olah sah di sol martangiang mangalopi tangan. Badua hon neng nako tulang gasari martangi yang mengalok pitangan. Patuluhon neng majamaged dah dangol wawa salasal ikol martangi yang doaw. Dia mulu huber situ salasal medio aged dah begu Tuhan arhak kulo. Itu ritio bilang jual martangi yang daw persiapan pawat to namanginang holasai amen amen martangi yang doa jala palimahon mamuk kasih konsistori lain lebih sejak jala amaginang hurokon dangadong nanggosada sian 5 hali naso tangyakku ale Tuhan lehoma dihami parianak kono. Tak ada satupun luput dari doa saya. Tuhan berikan kami anak. Tuhan berikan kami anak. Lain lagi doa pribadi, lain lagi doa jemaat, lain lagi di pertanyaan, di sude manangyakon. Terus berseru kepada Tuhan. Martangi yang tuarupan ibadah. Dan luar biasa, Tuhan menjawab. Dia lusi di batang, ditangihon di batang. Jala ido dari patu masih Bartemius, dia terus berdoa, dia terus berseru kepada Tuhan. Oh Yesus anak nisi Daud, asima rohami Daud. Amangin ang ketiga kita berseru kepada Tuhan, didik kita bertangi yang jauh-jauh tu Yesus. Ingat, ada orang yang menstop, adong do na mga badi, adong na mangurai. Jala ido di terupukon. Ini luar biasa firman Tuhan. Pada malam hari ini, di ayat 40 dok, lado mabicang ibana asasip, asip maho, dari mutakko. Bartimeus di dok asasip. Alay lamang gugu di mana majohon ale anak ni si Daud asima roham diau. Di tonga-tonga ni perdalan di ngoluta, ditiki jauh-jauh kita tu Yesus anong do nama dokal soalan bertanya. Di bahasa mandok na kola bertanya yang mula-mula do benar. Dan Martin Luther mengatakan, doakanlah apa impianmu, pekerjaanmu, alai ulahumma ahana ditanya kamu. Boi dohala mandok kosong ni bertanya, terus bertanya. Boleh, dan itu adalah iblis.
Simbolis. Adong do na mangoray bana. Jauh-jauh tu Yesus. Alay dak persoalan di mana di si. Alay manotong gimana jauh-jauh tu Yesus. Manotong gimana. Berseru kepada Tuhan. Dan hasilnya luar biasa. So Yesus. Dongido Yesus direspon jauh-jauh ni si Bartimeus. Jo mahu may bana. Dan amang ginang ini menyatakan adong do halak natong manusoy hita asa tong jojo tu Yesus jala turupukon adong do maju adong do nama jo si Bartimeus mulut ajaha di ayat 40 siai gabi di jo manaw pitugi di dokma madok ibana posroham hihimaho di jo doho. Adong do na memotivasi kita, adong do na maragugoy kita di tonga-tonga ning uluton, adong do menyemangati kita, adong do laho mematakak habor siota. Alani mamanginang, mananga hape namasa di tonga-tonga ning ulum. Manangahapi pergumulan ning golum, manangahapi pangiduammu, terus maju Yesus, terus mapasahat tu Yesus, terus mah dok tu Yesus, terus aha pangiduammu, aha nari bagasar roham, teruslah katakan kepada Yesus, dan Tuhan pasti mendengar, pasti do dialu si Yesus sudah akka pangiduata. Omma disuaragon debata laho mamuhaya ka ulaon di tonga-tonga ni ulau pakkubasiot tadi tonga-tonga ni Kuriana. Jangan pernah mengandalkan kekuatanmu, jangan pernah mengandalkan pikiranmu dalam pelayananmu, dalam kehidupanmu, apapun itu teruslah berserah kepada Tuhan. Hidung-hidung jemati berserah kepada Yesus, tubuh, roh dan jiwaku. Unak kiama sohoto, ale Tuhan, si olia roh aku marpahobu Tuhan. Ale Tuhan, si olia roh aku marparumai Tuhan. Si olia roh aku marhela Tuhan. Teruslah berdoa dan jangan pernah berhenti untuk meminta kepada Tuhan. Unak kiaso. Masoko mangido tu aroban di bata. Pasti do tangi hono di bata. Pasti do di leho di bata. Pasti do jupangata saluhut neta pangido tu aroban di bata. Napa dua aku namang inang. Mari kita turupukon disungguh do kita. Tadi kau maafkan mga bayi kita maka porosya Yesus. Tapi yang di ayat 50 didok disi jadi hatok may bana hehe lau madabot di Yesus laos ditadikon do anggo ulos na. Jubahnya dikatakan. Bahasa marjubah itu menurut tabereng bola Piala Asia di mulut tabereng kala Palestina ya te kamarjubah dua lagi manot to kabu na botar. Didok memang jubah on odo salimut di mana atau ngaborgin jalatu sodde di mana hasil pengemis di mana nama idui dia tinggalkan itu ditadikon di mana doi asa unang gabi mangabati laho madabot to Jesus laho manobot Jesus laho makaborosay Jesus amanginang gudang do na boy mangabati kita mapay ganggu kita mabay kawatir kita makaborsay Jesus boy do pikiran boy do haportibion mabay ganggu kita gabedang jauh-jauh kita tu Jesus boy doi
alai turupu ko madok tadi komai tadi komana boy mga batiho rotu Jesus tadi komana boy mga batiho makaporsiay Jesus dito katongan ningolum tinggalkanlah itu asapos roham tu Jesus mana ngahape na mga batira tinggal komai keraguan kekhawatiran hapor tibio tinggalkanlah itu asa tulus roham porsea tu Jesus maka porsea Jesus songon na dipatupan ni si Bartimeuson patudugon jala oma na berpudi amanginang pangido ma narumikot tu Jesus takas dilo diturupukon di bakni Jesus may bana 50 sadai aha dipangidoroham si bahenok kutuho jaido na pitungi matu ibana guru nami naing marnidama nihan matakku dugi Jesus matu ibana lahomaho dipangulu hapor siomidoho jadi mawitor marnidama matana laos digut to nibana ma Jesus nuai nginang, nuai ngamang di suku Jesus ma. Di suku Jesus ma. Kita nuai. Di suku Jesus ma amang nuai. Di suku Jesus ma inang nuai. Di suku Jesus ma ho nuai ngito rabdoho lain. Di suku Jesus ma nuai hamua kama nami nanay parhalado. Di suku Jesus ma borkinon aha pinangido ni roham si bahenok kutuho aha pinangido ni roham si bahenon ni Tuhani di toga-toga ninggulu alusi may tu Jesus bodarion aha na naing patupaon ni Jesus aha si Panginoon ni Roham na naing lehon ni Jesus di tonga-tonga ng ulo talusi may di bagasat tangyang ta amen martangyang magita di suku kodo kami nuain. Ahado si bahenommu Tuhan. Ahado panggiduan nami. Tuado pamula badiai. Ajari mahami Tuhan. Laho mangalusi songon si Bartimeusi narikot di nguluna naing marnida cara dilehoko nuaing tangihom mahami Tuhan tangihom makana tua-tua nami dison tanggihoma kamanami rabdohot yanami sudia akan aposo bulung akan aposo disukuko kami nuai aha pangidon nami naing si bahanommu Tuhan pasahat kami matuho Tuhan. Hupangido kami tu alo pamula badiai. Dia mada lumengkan.
dia mana umuli dia karuas ni huriam na di bagasa parasahiton. Ima pasahat terlungubinang di inang berulu batobing na pihak nuaing di rumah sakit awal bros Jalan Ahmad Yani dinasosa dari ibana di ICU upangido hamido hamalumot pasaha may paragugoy manang inang buru si mamura na mga dopi kemoterapi nuay di rumah sakit Arifin Ahmad Asima Rohab lehom mahamalumon di parasahiton na dia ka naso marianakon naso gabi-gabi dope Tuhan pasahat ma pasu-pasu homma pareanak kono asa gabi dia anak gabi di buru ya kana masihol marpahopu mangabing-abing pahopu pasaha may Tuhan pasubo masihol di rohana sida marhitele honommu aso sorang di pahopu tuak kabo paranna dia kana masihol marparumain marhela sirokap ni todi pasahu may pasaha may ului ma pangiduan nami Tuhan sonang marohana men nomulak siap bagas jorong alapos dorohanan diului hodo ditangi hokodo pangiduan na apehom matangamu nabadiyai mamasu-masuha tiuk mahami jama mahami Tuhan mauliate maliho amin maredde mahita Yesus na punaan sungguh ramai nami yang luar daripada gunung Bulunai nasa dosa nausai doi Keberitahon holong nai di dia Tuhan turusoni tuk manupahi tarlomida sasada Yesus pinutima nuaing adorang sotapatupa sudah program kerja di tengah-tengah ni huriata hobar naung tata topon di rapot turia di tengah-tengah ni huriata alani tabu haima ulauta marhita launching orientasi pelayanan tahun 2020 tahun okumene inklusif ala asi nirohai debata
nunga bongot kita tu tahun baru tahun 2024. Hure Kristen Batak Protestan manatopon tahun 2024 ima tahun okumene inklusif. Laos ima orientasi ni saluhut pakubasio di HGP mulai sian pusat hatopan distrik resort dohot huria. Ala ni manggula makita hobar tu pajona sangat tu kita kanup manggulahon haluau naung tajalo di bagasan roha biar mida debata dohot marhoba sian nasaroha laho mamuhai akka ulau pakubasion di huriata hakai pekan baru resort pekan baru di tahun 2024. Di Budarion au pendeta HKIP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau mamuhai mangalonsing orientasi pakubasion tahun 2024 tahun okumene inklusif di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau. Di bagasan goa rede bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi berbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan de batama saluhut pakobasiota. Asa tahu huriana gawe pasu-pasu tusadok perbion jala gawe puji-pujian hasang apa mai tuadopan di debata tuhatta mana marguguyo kita tuhatta mana marguguyo surya kada posona laho makubasi huriana. Amin. Mari demahita. Sada marohata martangiang mahita. Ali Yesus Tuhan nami para siroha jala pardenggan basa. Tamasitu Tuhami Tuhan madok moliate todopanmu. Aladiramoti hodo Tuhami Tuhan didongani hongolu nami sia nari tu hari sia bulat tu bulan sia tahun tu tahun bui tu Tuhami Tuhan saluhutna karuas ni huriam patupahon pamuhai pertanyangan di tonga-tonga ni huriam HKBP pakabaruon mulia tema Tuhan di seluhut nasi nerohami dilanung ngasaor Tuhami hatam napinasahat ni naposomi lau paingotok kami Tuhan manangah hatutuna masa di tonga-tonga ning ulunamion
na holad marsigatong tuhodo tutu hami Tuhan. Manangahap itu na masa tonga-tonga ningulu namyon. Hacit manang parir ngulu nami. Roa karsak ni roha. Rolas ni roha. Marsikat marsorin roh kana masa tonga-tonga ningulu namyon. Ala dipakulengi hatam do hami tutu Tuhan. Asa jumolo tutu hami mangululiho. Di tonga-tonga ningulu namyon. Ay didok hatam do tutu Tuhan. Say jumolo matutu lului harajaon ni debata. Bungita boko matuhamu akau deng. Ganup halak na mangululiho dapotan hanguluan na siyakoy asiro ham tutu Tuhan dongani hami ajari hami laho mangulahon hatami di tonga-tonga ni perdalanan ningulu namyon alejahu bade bata Tuhan nami nunga dibuka huriam marite huriam HKBP apala tahun 2024 ditutupan huriam dotutu Tuhan tahun okumene inklusif asabu itu Tuhan Tuhan terbuka tu saluhut halak songon nabinahin ni ganup halak mangurupiak kana mekmet asunang anong diskriminasi mangurupi harak na terbit marginal asiro ham tutu Tuhan do salut akan na rasis tugu-tugu hami Tuhan asa hupalak kami diri nami sian diskriminasi diganup lakka nami jala di borngino kami mangido turupanmu Tuhan maju turupanmu di salut ruas ni huriam natongon mangadupi akka persahiton pergumulan arsak ni roha di tonga-tonga ningulunan sida asiro ham tutu Tuhan tungdongani na sida urupi na sida Tuhan tukko matutu na mga leon hamalumon mga puli roha na sida mga lehon hagugun ni tonga-tonga ningulu na sida asa unang madili haporsyaon na sida Tuhan alemarsi hohot holan mga sahok ko dito nga tong aningulun namiyon di salut akar ruas ni huriam di na mauwas tutu Tuhan parinokonon dito nga tong aningulun na sida huboto hami Tuhan silehon-lehom mo dututuy anak ko nito nga tong ani keluarga atong palumehon matututuhan iyanak kon dito nga tongan salut akar ruas ni huriam na mauwas iyanak kon dito nga tongan ni keluarga na sida unang palawas terhirim na sida Tuhan mariti paranak konon dito nga tongan ni ngolo na sida jala di borginon dututu hamid Tuhan mangidot wadupanmu di hari na tuwari sa 4 Februari 2024 di Patupa Bangsom negara nami Indonesia pesta demokrasi tutuhan tungisi pena terpilit marhite hasil KPU tutuhan homa namang gonggomi bangso nami bangso Indonesia marhite
presiden na terpilih, marhite Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, dohot Dewan Perwakilan Daerah. Saluhut na Tuhan na pinili mi, pakai main lamar hobas. Patupaho na siniro haditonga-tonga ni bangsa nami Indonesian. Patupahon ho Bartolomeo ni Roham, ajari sa luhut na akapemimpin bangsa nami Indonesia na si Roham. Nang sangoni Tuhan, ya kayanakon ni Huriyam, siyan na met sahat tu na magodang, nang hamisal luhut na namarpungo di son, na mamuji pa sangapon guwarmi. Pasu-pasu sa luhut na Tuhan, perdalanan ni ngulu nami. Ramoti hami Tuhan, iring-iring lakka nami. Asa totok kami Tuhan lamangulahon, hobar Bartolomeo ni Roham. Saluhut na ruas ni Huriyam, manang di dia betutu na sida marenganan. Tukko mana madongani na sida. Pasu-pasu saluhut na kaulaon ni ruas ni Huriyami, ganuk mersada-sada. Hobar Bartolomeo ni Rohami Tuhan. Sabu itu tu saluhut nami, gabi haboran ni pasu-pasu, di tonga-tonga ni ngulun namion, nang dibor nginot Tuhan, upas at nami masaluhut na, daging nang tod di nami, dinalapyak kami di puduman nami Tuhan, homa tutu na madongan ni ngulun nami, saluhut na Tuhan, na sinakapan ni Huriyami, ka program di tahun 2024 tungtu homa tutu upasat tami pasu-pasu saluhut na kaparhobas ni Huriyam, pasu-pasu saluhut na tutu Tuhan akan naposom lumobi amanami amang padita fitor singal silalahi lamanguluhan Huriyam hagabebi pagkabaruan lehod dinasida hagi pason do hagugun na sa kuwi. Mengasahon gowar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho, moliati madiho Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata, laos dison mata pasahat beliata. Go on,
Olanido endeki goarmi Jesus ki do pamalu rohaki. Tatangya koma pilihan na tapasangat waro ba di bata tabuduk me marohat tamaratang yang mahita ali di bata aman amin di banua gijang hodo harwan ni saluhut sileo leho na dingkan doho na sauli basa na moliutus upasangat tayo masyan ni humitu kami pilihan nami tuho sa ijalo may kaibuap na hutus di jolom pasupanso may jalaramuti asa ho para siya kami pilihanon patibul na harajong mo di tunga-tunga ni huriyam doho di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni sileo leho mitu kami asalam girgir hamadok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak magita mangidohon tangyang hato patay. Alea manami na di benua gijang. Say binarbadia maguarmu. Say romaha rajonmu. Sesak molo meneroham di monotonu sungun di benua gijang. Lehom matuhami serunang uluan siapari. Say samadosa nami sungun panesanami. Tidu say dong namar dosa Tuhami. Unak kami tugion tupangucunan. Paluang amis yang pangako. Ayudo na pun naharajaw. Dohot hagugo. Rodi hasangapon saliring ilalim na. Amin. Bulak mahamu di bagasan dami. Calowaw pasapal siya namat tari bata. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong di rohani di bata ama. Dohot para sauran itu di porbadia ma. Nama dongani. Mamasu-masu. Hamu saluhutna.